Asal lo tau aja ya, kalau lo ngejemput Neng Lela, Neng Lela udah mandi-mandi, udah bersih-bersih, udah cantik-cantik. Di bawah motor butut kayak gitu jelek. Ini nama Roy, nih motor sport. Wah, sombong lu, sombong. Ah, sombong lu, gua tahu nih pasti gua dibeli. Ribut di lapangan. Kenapa ribut depan rumah gua lu? Si Kribo nih, gara-garanya nih. Nih, Roy duluan nih. Udah diam. Udah, sekarang lu minta sama si Roy aja. Hah? Tapi kan Be, Babe udah sepakat kalau misalnya Laila itu Kamu jahat, kenapa kamu jahat banget sama aku? Kamu kenapa sedih? Kan aku habis diputusin, dia udah gak sayang lagi sama aku. Tunggu ya. Tunggu ya, lihat tangan saya. Kosong kan? Ya. Kosong. Kosong. Ya, ya. Ini untuk kamu gadis cantik. Indah banget. Iya dong, pasti indah. Makasih Badut. Iya. Dadah. Dadah. Aku berubah di mari aman kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aman kan? Mana dia superhero? Dasar pengecut. Bang, nambel ban dong bang. Masih pagi, udah apes aja kau. Bang, ini bukan apes, ini musibah namanya. Ayo kudu ikhlas. Sudahlah, biar aku yang tambah. Iya bang, maaf ya. Lah, kok Iren belum pakai seragam? Iren hari ini nggak sekolah. Kenapa kagak sekolah? Lu sakit? Kagak panas? Bukan Mami, Iren nggak sakit. Tapi Mami lupa ya, hari ini kan Iren ulang tahun. Maksudnya Iren, hari ini Iren pengen dirayain pesta yang meriah. Banyak kado, banyak makanan. Elah Irene, lu tuh yang ada-ada aja sih. Udah kagak usah pakai pesta-pestaan segala. Lu kan tahu, Mami abis-abisan kena tipu, Mami lagi bokek. Udah sono berangkat sekolah, buruan ganti baju, tertelat lagi. Mau? Lu tuh mau jadi apa sih kalau nggak mau sekolah? Hah? Mau jadi anak yang lagi ulang tahun. Irene, terus hubungannya apa Andu kagak mau sekolah sama ulang tahun? Hah? Udah buruan sekolah sono. Nurut nggak sama Mami? Woi, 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 woi. Eh, Romat lu ngapain kemari? Romat, Roy. Iya, Roy, lu ngapain? Hah? Lo ngapain di mari? Ah, pakai nanya jemput Neng Lela lah gua. Ah, gua juga jemput Neng Lela. Ini kagak bisa, gua duluan yang jemput. Eh, asal lo tau aja ya, kalau lo ngejemput Neng Lela, Neng Lela udah mandi-mandi, udah bersih-bersih, udah cantik-cantik. Di bawah motor butut kayak gitu jelek. Ini nama Roy, nih motor sport. Wah, sombong lu, sombong. Ah, sombong lu, gua tahu nih pasti gua dibeli. Ribut di lapangan. Kenapa ribut depan rumah gua lu? Si Kribo nih, gara-garanya nih. Nih, Roy duluan nih. Udah diam. Udah, sekarang lu minta sama si Roy aja. Hah? Tapi kan Be, Babe udah sepakat kalau misalnya Laila itu diantar jemput sama Bang Rino. Enggak usah ceramain gua, ini kan belum dibayar. Sama si Roy naik sama aja, yang penting kan naik motor. Be, ayo setuju sama Neng Lela, be. Laki-laki tuh yang dipegang omongannya, be. Eh, dengar, gua bapaknya. Udah keputusan gua naik ke si Roy. Tahu lo. Udah naik cepetan. Udah mau hujan tuh. Bang Rino, maaf ya hari ini Laila jalannya sama Bang Roy aja. Iya, nggak apa-apa Neng Lela, iya. Ya udah Be, Assalamualaikum. Salam. Semoga kali ini gue dapet rezeki nomplok, amin. Hei Kribo, jangan pernah coba-coba kabur dari saya. Ampun Pak Robert, iya kagak. Apa kamu sudah menemukan orang yang menabrak anak saya? Belum, Pak. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Aduh. Dengar Kibo, jangan pernah coba main-main dengan saya. Enggak, Pak. Beneran ya kagak main-main, Pak. Ayo udah ketemu tuh sama yang namanya Pak Heru tuh, supir taksi yang waktu itu nganterin Ayo ke rumah sakit sama Niken. Tapi pas Ayo panggil-panggil dia kagak berhenti-berhenti, pengen jalan aja terus gitu, Pak. Aduh. Pak, ampun Pak Rahmat. Hajar dia. Pak, jangan, Pak. Pak. Ronald, kejar dia. Woi. Hati-hati dong kalau naik motor. Dino. Bang Polan. Aduh, kenapa sih naik motor kayak dikejar setan? Hah? Aduh, Bang. Ini kalau diceritain lebih serem Hah? dari setan, Bang. Asli, Bang. Oh, Polan. Bang. Loh, kok? No dia, no Bang, orangnya, Bang. Pan, lu minggir. Gua udah urusan sama dia. Bang, ini Bang. Dia ini sahabat saya, Bang. Kenapa sih Bang pengen nyakiti dia, Bang? Sekarang mending lu minggir daripada lu main-main sama gua. Gini, Bang. Kalau Abang maksa, ya udah. Tapi dia sahabat saya, Bang. Punya nyali juga lo. Ayo kita selesai. Oke. Sebentar, Bang. Rin, Hah? Mendingan lu cabut deh, ya. Tapi Bang. Udah, nggak apa-apa. Aman, aman, ya. Bang, tapi ayo kagak mau. Bang, tapi kalau Abang maksa, kagak ngapa-ngapa, Bang. Ayo cabut ya, Bang, ya. Makasih banyak, Bang. Hati-hati, Bang. Good luck. Assalamualaikum. Salam. Maju lo. Bang Roy yang bener dong. Iya, ini bener kok ini. Astagfirullahaladzim. Bang Roy. Duh. Duh, stop, ah. Aduh. Ih, Bang Roy, ini Lela mau turun. Iya, Neng. Aduh, ini kayaknya ada masalah nih, Neneng. Nih, kayak motornya bentar ya. Bang Roy cek dulu ya. Ya udah jangan lama-lama, Lela telat nih kalau kayak gini caranya. Ih, tenang aja, Neng Lela. Bang Roy ini masalah kayak gini mah udah gape. Bang Roy sampai dijulukin kok sarjana busi. Emang ada gelar kayak gitu? Ya kagak ada sih. Bang Roy yang bikin kalau kayak gitu mah. Namanya juga orang kreatif. Ya udah cepetan itu benerin. Iya, bentar. Bang, saya dengar-dengar abang tuh masuk penjara karena kasus kriminal. Udahlah bang, berhenti bang. Lo usah ikut campur lo. Lawan gue. Maju. Oke bang. Ternyata Volan memang hebat. Bang, maafin saya bang. Abang yang duluan. Bang, saya saranin kembalilah ke jalan yang benar bang. Jalan yang lurus bang. Jangan seperti ini lagi bang. Lan, lo sampai berkhotbah lo ya. Urusan kita belum beres, Lan. Bang, udahlah bang. Gue bakal cari lo. Lo inget itu. Bang! Payah kamu, Ronald. Saya pikir kamu bisa diandalkan. Tapi ternyata kamu gagal. Maafkan saya, Mr. Gordon. Memang saya belum siap untuk ketemu dia. Aku amati pertarungan kalian. Dan gerakan kalian sama. Apa yang terjadi? Saya mau lihat kemampuan murid yang dikatakan terbaik di perguruan ini. Abang adalah murid terbaik di perguruan ini, Bang. Lawan saya.